Hoi, hallo zusammen, mein Name ist Harun. Janusz. Und wir spielen weiter mit Gravity Rush. Gravity Rush! Ich wurde Gravity Rush gesagt. Ja, ist auch gut. Oder so. Jedenfalls, Es hat viel Sternchen umeinander, viel Gems umeinander. Das kleine Mädchen umbringen. Hihi! Gravity-Spiele und so weiter und so fort. Hast du das Mädchen gesehen? Wo? Vor allem, wir sind in einer schwimmenden Stadt, oder? Ja. Und ich muss schon einmal sagen, ich bin richtig verwirrt bei dem Spiel. Was, okay, was verwirrt dich jetzt? Sag mal was mal. Ich hab keine Ahnung, was ist unser Ziel? Eben, wir haben noch kein Ziel. Was machen wir? Wir wissen selber noch nicht genau, was wir machen müssen. Aber Es ist, und die verschiedenen zusammenhanglosen Sachen, die passiert sind, ist das einfach Tutorial gewesen? Ja. Aha, okay. Zuerst sind wir irgendwie runtergefallen, dann haben wir müssen wegrennen und dann haben wir müssen einen Rab verfolgen und dann wo wir Die Nachfolge spielt ja eine Rolle, weil das ist ein anderes Schiff. Und nachher haben wir irgendwie eine Tür gefunden, nachher haben wir herausgefunden, oh, wir sind in, Genau. Hat ja alles noch einen Zusammenhang. Wir sind in einer schwimmenden Stadt und nachher, oh, dort hat es plötzlich, oh nein, dann haben wir die Rabenlady wieder gesehen, dann sind wir der gefolgt, nachher ist die einfach weggeflogen, so easy gut. Ja. Und nachher sind plötzlich ein paar Thugs dort gewesen, so ein paar Aber Gauners. das spielt eine Rolle, weil der Professor, also der Detektiv da, wird eine Ja, Rolle spielt. aber kein Zusammenhang. Einfach so, Ja, so, oh, die Frau ist weg, oh, dort unten hat es Gauners. Und dann gehen wir, die Sterne da sind, glaub ich, Next Location. Das ist... Aber bei dieser Map, wo sind wir amig? Ich sehe mit der Cursor gar nicht. Nein, wir sind die Schachfigur. Ah, okay, easy. Die Queen. Ja. Gut. Ah, das ist dein Zuhause, der tolle Deckel. Ja. Easy gut. How am I supposed to get by in this place? No home, no place to take a shower. Läuft auch noch rein. So, ich kann Geld shiften. Oh! Wow, talk about getting... Bum, bum. Mach keine Soundeffekte mehr. Nein, mach keine Soundeffekte mehr. Aber sie rollt wirklich... Au, au! Uff. Vor allem der Boden hat gerade einen Crack bekommen. Not bad. Es geht. Ja, da kannst du immerhin duschen, sie hat doch wollen duschen. Schön da wieder. Hure viel Röhren, what the fuck ist das, Mario? Tum, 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 tum. Not bad at all. Maybe I really am going to be okay. This place looks built to last. Yeah. What you know, it leads right outside. Wieder so etwas, weißt du? Das ist das, was ich meine. Es ist einfach so, es passiert etwas nachher, oh okay. Sie Aber ist einfach okay mit allem, was passiert. Sie sucht das Haus und sie ist ein clumsy cat. Es ist nicht ein Haus. Aber für sie eben schon, es lange für sie. Okay, gut. Das ist wie bei unserer... Ich meine, ich würde auch gerne dort wohnen, aber ist okay. Alright, looks like I just found my new home. Home sweet home. Episode 3. Eine ganze Episode nur zum Haus bauen. Ich sage wohl für Episode. Oh ja, voll. Das ist wirklich wortwörtlich, wir müssen Möbel sammeln. Ja. Easy geil. Bitte. This place could use some sprucing up. I guess we should start with the furniture. Dusty, what you think? Any ideas? My name is not fucking Dusty. Ich bin geil, ich frage die Katze. Ja, hast du eine Idee? Okay. Alright then. So geil. Ja. Wow. Wow. Was that a scream? Help! Somebody help me! Did you hear that? Sounds like she needs your help. Ich finde meine Rolle bis jetzt am besten. Ja, so Galaxia sagen, richtig geil. So, ja, so Bündel Sterne. Und sie nennt ihn Dusty, what the fuck? Where is she? You better find her fast. The voice just come from above. On her way. Wow! Wunderbar. Nebai! Nebai! Ich habe Nebai gesagt, ja. Ist egal. Ist aber schnell gegangen. Are you alright? The monsters are gone. You're safe now. Thank you, oh thank you. Das ist eine Männerstimme. I'm not sure I approve of that outfit, but I suppose I'm in no position to complain. Wenigstens jemand, ja, der verstanden hat. Lady, du bist der Held von dieser Geschichte. Du hast erkannt, what the fuck da überhaupt los ist. Ja, aber sie hat fast nicht da. Also Sie hat, fast nicht da. Ja, sie hat fast nicht da. Und was sie hat, ist komisch. Okay, eigentlich hat sie nicht unbedingt so wenig an. Ja, aber ihre Hosen sind recht kurz. Aber ja, sie hat so eine Art Body an. Ja. Aber so die Spirale an dabei und so, es ist einfach komisch. Ja, das stimmt. Hä, what's wrong with my outfit? Bitch, what's wrong with my outfit? So, where's your house? Will you be able to go home, okay? Willst du dich mal holen? Nein, du bist jetzt. Ja, hab ich gemacht, gell? Oh, I will be fine. I'm old, not dead. Boy, I can't wait to give the daughter-in-law of mine a piece of my mind. She sent me to get rid of this chair. Look what happened. I bet this was a setup. Oh, was für ein Zufall. Chair, you said? Here, why don't you let me take care of that? You should get back home and rest. You'd help a poor old woman? Oh, I wish my daughter-in-law was more like you. Why? Back in my day. This sounds like my signal to cut and run. This sounds like a signal for everyone to cut and run. Yeah. Oh, look at the time. I'd better hurry and get rid of this chair for you. Or take it to home. Ups. Wow. Hey, du kannst Zeug schiessen. So will ich auch können zügeln. Oh ja. Du kannst eben Zeug auflesen und Schüsse Weißt du, wie praktisch? Richtig geil. Woo! Hauptsache, es hat dort ein Gitter. Immer. In ein Ding, glaube ich, in einer Rippe gesehen, dass man es zusammenhebt. Perfect. We're starting to get into this. Ist das ihr das Zuhause? Einfach die Röhre dort? Nein, ja, ist wirklich so. New Map. Okay, schau mal, wo kann man gehen? Da hat es etwas. Oh shit. Oh shit. Oh shit. What the fuck ist los? Was passiert Ha, gerade? Glück gehabt. Und das Game ist kaputt. Ja, das Game glitcht. Yes. Yes! Ja, schön. Ja, Komm raus. Wow! Ich bin weg von da. Wir haben echt das Game glitcht. Oh, ich glaube, jetzt wirklich kaputt gemacht. Oh! Sind wir wieder im richtigen Leben? Nope. Yep. Nope. Nope, sind wir nicht. Maybe. No. Komm schon, raus von da. Komm raus von da, ich hab Angst bekommen. You will never leave. Alter, wie sind wir da hergekommen? Ich weiß nicht, was hier passiert. Ah, wunderschön. Geh mal zu dem Punkt. Wow, was passiert da? Oh, was sind wir drin überhaupt? Ja, ist schon gut. Schon nicht mehr raus von dort. Ich komm wirklich nicht mehr raus. Wie sind wir bei dir gelöscht überhaupt? Ich weiß es nicht. Voll komisch. Wir sind in der Wall. Wir sind innen dran von der Wand, nicht außen. Ich weiss, hab ich schon gemerkt, Ja. oder? Ich komme wieder raus. Yay! Weißt du was? Save ich auch nicht mehr, fuck. Können wir Fast Travel? Nope. Geh einfach mal zu dem Ort, wo jetzt angezeigt worden ist. Ja, ist schlecht. Vielleicht. Der sieht wenigstens aus, als könnten wir ihn erreichen. Was ist los? Keine Ahnung. Ich bin so verwirrt. Ich auch. Und wie? Noch nie passiert im Fall. Ja, okay, komm mal. Perfekt. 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 Wir sind halt unten drauf. Yes, Oh, wir haben es geschafft. hey. Wir haben es geschafft. Wir haben es geschafft. Nice. Wir müssen zum. Ja, genau, zu dem. Wir sind draußen. Hey, das Abenteuer mehr erlebt. What the fuck ist passiert? Dann müssen wir mal da sein. Juhu. Okay. Wenn wir schon da oben sind, können wir Upgrades machen. Ich glaube, der Galg ist am wichtigsten momentan. Tada! Wir haben noch 44. Ah, verdammt, wir haben noch 6 und haben alles können upgraden. Komm schon. Nehmen wir noch, wie viel brauchen wir noch? 6, oder? Ja. Wie viel geben die schon wieder, die Einzelnen? Weiß es nicht. Die geben, glaube ich, ein bisschen weniger. Die geben Das ist ein. 45, 46. Die Kristall geben dir bis 10. Ja. Die spitzigen. Die ist nur wenig. Komm schon, einer wird verwitschen, bevor ich runtergehe. Okay, wir kommen langsam zu unserem Ziel. Ups. Gut. Easy. Wollen wir mal gehen? Wir müssen zu 150, 70 Yard. Dort hin. Wir müssen go Möbel suchen. Yep. Das ist, was wir machen. Ich wär so verloren bei dem Spiel. Hey. Ich bin jetzt schon, ich habe keine Ahnung. Oh, hey, hallo, Marktplatz. Gar nicht. Jetzt machen wir Upgrade, bevor wir zu reden. Wir können nicht gut reden gehen. Ja, Ja, was hast du? Der Gouge, einfach Gouge. Rauf. Recovery Time, Shifting Speed. Oh, Recover Time ist auch noch gut. Recovery Time ist auch gut. Vielleicht, ja gut, vielleicht hätten wir Speed sollen nehmen. Nein, egal. Relax. Ist ja gut. Vielleicht der sich. I'm so sick of studying at that desk. Studying don't mean nothing in the end. I want to experience things firsthand. I'm dumping the desk and heading out on the road to live as a free man. Education enslaves the soul. Wo wird eigentlich hingehen? Der ist wie ein Dichter. Wo wird eigentlich hingehen? Ich weiß nicht. Ja, der steht Ja, vor. Stimmt. Wo noch weiter? Actually, if you're going to throw the desk away, can I have it? I've been looking for one. Please take it off my hands. I never want to see it again. It's back in the alley over there. From now on, just living like the wind for me. Woo! Not sure what's got into him, but it works out for me. Thanks, I'll take good care of it. I will destroy it. Woo. Was? Moment, wieso destroy? Wieso nicht? Ich habe jetzt gerade voll müssen. What? Weil ich kann sagen, ich tue gut drauf schauen. Ja, ich mein, ja, das habe ich schon begriffen. Warum? Insgeheim nicht. Ah, insgeheim nicht. Okay, Aber, vielleicht doch. Ja, okay. Ich hab Da, nein, okay, nein, ich hab nicht nur nochmal Deutsch. Nein, bitte. ich weiß, sorry. Gut. Sorry. Was läuft mit dieser Stadt? Die ist verdammt komisch aufgebaut. Ich find's lustig, oder? Aber ich würde gerne Ich da. habe oben irgendwo eine Schüssel gesehen. Schau da, ich weiß nicht, Was? die Schüssel ist oben. Irgendein passt zu dem ganzen Oh. Ding nicht. Irgendwie. Keine Fernsehschüssel. Ja. Ich habe viel aufs Größere erwartet. Das ist doch kein Desk, das ist ein Eben. Nachttischli. Eben, ja, denkt. So. Bedside Table. Hat er mit dem studiert mit dem Teil? Ja. Logisch scheisst es an. Wir haben ja auch So. angefickt. Ja, genau So so. allen vier so studiert. Ja, schön. So Tonne zurück. Ich finde geil, dass immer ein Haus nicht nur ein Haus, sondern wir können auch mit dem überall warpen. Und das ist ihr Raum. Nein, it's starts to come together. Es gibt noch mehr. Ich meine, das Bett fehlt ja noch, oder? Ja, klar. Man just had a bed. Ja. You need to ask around to see if someone has a bed. Und auf unsere Karte weiss es scheinbar. Ja. Eure Karte ist magisch. Wie Die weiß Katze. alles. Das ist Vielleicht wahrscheinlich. ist die Katze, die die Karte hat, immer erweitert. Vielleicht ist die Katze die Karte. Dun, dun, dun. Tschün, tschün, tschün. Plot Twist. Plot Twist hoch zwei. All the crystals. Eigentlich müssen wir wirklich Filme, also Geschichten schreiben und so Plot Twist die ganze Zeit. Nein, müssen So. wir nicht. Ich bin die Katze. Nein, ich bin die Karte. So weiter. Beste Geschichte. 10 von 10. 10 von 10. Ja. Ja. Yo, Cat Girl. Ah, du bist doch der. Oh ja, wir haben nicht. Keine Yo, Ahnung. Cat Girl, it's me. Yep, it's you alright. Cat Girl? Are you talking about me? Of course, who else? You're the talk of the town. You're the black cat girl. Oh, racist. Eh, Are you like the black girl that has a cat, or are you like the black cat girl? Okay, sie hat schwarze Kleider an, wahrscheinlich. Oh, I'm sorry. Nein, es ist schwarz. Die Katze ist einfach schwarz. Cat girl. Oh, it's not nice. It's got a nice ring to it. Hey, you don't remember your name, right? Good, it's settled then. I call you Cat. You can call me Sid. Boy, when he makes up his mind, he makes up his mind. Well, I guess I do need a name. I suppose Cat's not bad. No bad, it's perfect. Trust me, it suits you. By the way, you won't believe what the boss had me do just now. He's moving, so I had to haul his old bed and dump it off somewhere. Is that crazy or what? What did you say? Bad? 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 What a great coincidence! Is that not like total abuse of authority or what? Do you have any idea how heavy that thing was? I could have thrown my back out. Yeah, sounds rough. So where's it exactly? I need a bed. You want that old thing? Well, it's yours if you can figure out how to carry it. I dumped it off by the old factory. The old factory? Got it. And Sid, thanks. I like my new name. No problem, Cat. Consider it a little reward for your help earlier. Oh, er kann nicht reden. Ja. Das ist jetzt sein Ding. Good luck in carrying your thing. Total bitch. Das ist jetzt sein Ding. Er kann jetzt nicht reden. Kannst er nicht sagen, also muss er. Einfach von Leuten auch auf dem Abschmeißen. Weil er hat irgendwie ein bisschen. Jetzt gehen wir einfach alle immer mitfliegen. Ja. Die Stadt ist aber nicht wirklich gross. Nope. Aber es wird noch größer. Es sind mehrere Sektionen. Wow! What the fuck ist das? Oh, okay, danke fürs zum Sagen. All Navi have red cores that serve as their eyes and their weak point. Wait a minute, er hat seine Augen am Arsch. Ja, sieht so aus. Er macht dann mit Nicki Minaj Konkurrenz. Oh, da ist er ja. Hallo! Hopp. Was läuft mit dem? Der Arsch angreifen. Was ist das, ein Strauß? Keine irgendetwas. Das ist ein Arsch angreifen. Hoppa! Karate Kick! Wow! Nicht das. So. Wow! Das ist. What the fuck ist Das ist weird. Die Charaktere sind weird alle. Es ist einfach weird, ja. Ich Ich glaube, ich muss einfach damit dealen. Deal with it. Dead. And you dead. Wow, noch mehr! Immerhin. Another one. Another one. Hey, komm da rein. Another one. Komm da rein. Your ass belongs to me. Wow, what the fuck? Swiggity swaggity swooty. Ja, so ist es richtig gewesen. Du bist immer noch Gravity-Ding, Ja, ja. voll stimmt ich so. What the fuck ist los? Ja, warte, ich habe falsch gemacht. Aber ich war schon schwierig gewesen. Schwierig, ja. I totally forgot. Fuck. Nimm den anderen. Ich weiß nicht, ob das ist. Ups. Au! Sie kommen weiter jetzt. Hoffentlich. Boom. Steht man eigentlich bloß verdammt so fett anstinken. Ah! Das andere ist viel schneller gestorben. Ja, da bin ich leben. Der hat nur viel Leben als ich. Die! Nur das Bett holen, Mann! Lass mich mal in Ruhe. Jesus! Sieht aus wie ein Komodo, das Ding. Mhm. Das ist sicher mehr Tisch als der andere, der sicher mehr etwas gegeben hat. Das stimmt. Besser Schreibtisch wie der andere. Der Wow! Schon tot. Noch mehr. Jupp, noch mehr. Jesus, sind das viel. Boom! And boom! Du kannst aber so lenken. Oh, okay. Du bist ein präziser Mensch. Ja. Wo sind die anderen? Hey, ich kann das Ziel machen. Ups, daneben. Well, shit. Ja, ist ganz knapp. Barely made it. Barely legal. Barely legal, what? Wo ist das Bett? Die Lune ist vorher nicht gesehen. Nein. Ah, wo ist? Da ist er rein so. Lass mich in Ruhe. Au. Klein und jung. Ich bin klein und jung, was? Du kannst auch klein und alt sein. Ja, das stimmt. Der ist klein und jung. Er ist gerade neu geboren, vor ein paar Sekunden. Ich bin noch klein und Und da ist jung. das Bett. Oh, bekämpft sich. Easy, geil. I mean, I guess it's a bed. Vom ohne nichts, weißt du, ohne Matratze oder so. Er ist sicher angenehm. Wenn Wenn du es nicht schiessen, das wird kaputt Hast du gehen. nicht? Ja, ich glaube, du kannst nicht schiessen. Das ist ein Story-Teil. Ich weiß nicht, welcher Knopf zum Schiessen war. Einfach hinten. Hopp, und ich. Und tschüss! You're gonna die, bitch. So geil. Das Bett ist schon stabil. Aber ich würde so So, jetzt haben wir gelernt, was ich im Zimmer muss haben. Ja. Ah, und ein Haus braucht es auch noch. Nee, sie braucht etwas, wo man sie Ja. schön dekorieren kann. Also die Lampe nicht. Nein. Nein. Ah. No. Sie ist ähnlich wie Alira ein bisschen, muss ich sagen. Und Ein bisschen warum? gescheiter sicher. Aber niemand hat jetzt eine Ahnung mehr. Ich meine, ich könnte mit dir. Ja, ich weiss. Ich kann ausschneiden. Weißt du, mir gerade reinkommen. Gut. Ja, keine Ahnung. Auch ignorieren. At that time, I was just happy to find a place to lay my tired head. I tried my best to scrounge, Scrounge. scrounge, scrounge together whatever. Ah, einfach zusammen. Ja. I scrounge together whatever furniture I could find. Jetzt kannst du sogar duschen. Ja, klar. La la la. Mal alles hier geschmissen. A girl's home really is her castle. Ja, ganz schön stabiles Bett. Everything was still so new and confusing, but I was happy to finally have a place where I could get away from it all. Tada! Tada! Congratulations on finding a home. Ja, von da aus können wir jetzt speichern Easy. Und warpen zu Orten. Ah, Deswegen okay, ist ja die ja. Kanalisation dort oben gewesen. Und speichern. Das ist ja Und ich würde sagen, ja, das ich macht kann noch eine kurz ziehen. Episode. Noch kurz ziehen. Ich kann die Episode beenden. Kann ich? La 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 la. Sie hat sogar einen Briefkasten. Ja. Alles. Noch so alles machen. Ein bisschen Kostüm. Oh, nicht das. Kostüm. Trash on top. Okay. Easy. Lass mich zuschauen. Gravity Das Rush. war Monat gewesen und bis Safe zum und nächsten tschüss. Mal. Hä? Safe und tschüss. Safe und tschüss. Safe und tschüss. 499 Sekunden. 97. Es wird langsam knapp, du musst schnell machen. How am I going to do this? What up, bitch? I got a one-up. Shit.